Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya Setia Vlog. Di kesempatan pagi hari yang cerah dan ceria ini, semoga kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kebetulan pada hari ini saya akan pergi camping atau pergi berkemah guys ya. Buat teman-teman saya yang penasaran dengan keseruan kita, terus ikuti video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.